La Asamblea Legislativa del Distrito Federal dio luz verde a la propuesta del jefe de gobierno Miguel Ángel Mancera para que se endurezcan las sanciones a quienes no cumplan con el pago correspondiente y tengan una toma clandestina de agua. Actualmente, los artículos 81 fracción 2 y 480 fracción 1 del Código Fiscal se establece que quienes incurren en dicha falta tienen que cubrir un monto equivalente a 5 años del uso del suministro. Sin embargo, como se asienta en la reforma en el artículo 177, la mayoría de las personas omiten el pago correspondiente.